Mara wena sithi nje awunathi awubhemi, uthi chilele joint nje ungaphumi maybe uyo groove. But chill sanza lo groove, ungamvumeli nithi ahlamba ngema weekend ayo groove unsale ekhaya. Angeke ngikuvumele lokho mfethu ngamana etena tshwala bakhe maybe abshophe etendlini adonuts endlini cause naseka out tshwala ugcina ungacabangi nakahle sisi utsakiwe sokucabanga kudzakwa netimfo ema-decision netimfo nje lotentako bese atsabi right maybe athathwe ngumjida khona lematshwaleni timfo tasematshwaleni vele tisebenta kanjalo prefer ukuthi etekhaya ngithengele tshwala noma sithengele tshwala anathe khona la ndlini ngikhona otherwise nakafuna kuphuma siphume kanye kanye. No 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 ngeke ahambe no loko se seems like eh, nakaphuma nje aphuma la ngayabuya ngaphandle ngikubuka ngekwami ngeke sengize ngimvumele. Why? One nesikhwele too much ngeke ngibone cherry yami hambe yogroova nalami phela egrooveni different kind of people labale maybe sekubanginathile sekuthintwana tibuntu dabane tibuntu ethintwako angathatheka agcina noma sengisele mina ngemuva sabonela abangcono la abacabanga ukuthi bayafitha kuleso standard sakungamdina such an opportunity. Ngingaprefera ukuthi sinathe sonke nginathele la ndlini ngingaphumi out nangiphumile kuba ukuthi ngibalekile. Yeah. Why would you baleka? Just because ngiyayithanda ifun. Yeah, vele ngimele ngimshiye because vele asifani. Actually nje ngimele si broke up because we different. And lokumbalekela angifuni ukumhurta cause utobe sola cabanga ukuthi baby wami nyalo unabani ubanjwa ngibani yabo. So I prefer ukuthi ngibaleke nakangishayela to I'm with my friends kuze ngingamfisi ibhlungu just because ngiyamthanda. Okay, asesina kule chair wena yabo. Ungayivumela i-chair yakho ukuthi ihambe iye emgrooveni wena usale ube sekhaya ungayi emgrooveni kana wena sawubhema. Ngeke. Why? Ngeke, ngeke ngathi ukuthi batawindala ephathini. Yabo. Sele ephathini bambambe mina ngathi abuyela kimi into imfo ngathi ti right so vele ngeke vele. Ngeke. Labantu sakhona nyalo akakunaki lento leto wona anaka nje ukuthi like ngifuna kujola bathanda kujolwa bona avakashele umfo lomfuna kujatshulwe phindze futhi ahambe kanjalo. Indzaba yokuthi okay siphokophele kuphi sisi, okay wena yini lo ifunako, uthole ukuthi akanato into leto ngiwo ama qualities ladzangala kubona besifazane ukuthi lo muntu atata uthi ungubani ubheke nekuphila. Asitsinawo sofuna kushada. Uyayibona out ni grind niyachila grind. Yini ama qualities lofuna noma timvu lofuna abe nato kuze nihambe niye emshadweni? Ngifuna abe okay, abe financially stable. Yebo, so angabi abusive. Wangi-abuse vele hayi. Ngiyaquit. But nje imali ifuna ibe khona bese ke nelithambo liyalandzela. But nje le mali hayi wena imali iqala phambili. Ucabanga ukuthi ama qualities okumele machere ibe nawo ukuze uyiconsider wena ukuthi hayi lona ngingamshada lo? Cherry wami mfethu ngifuna ukuthi abe grand abe muhle abukeke kungabi cherry lembi abe body fit mfethu kubonakale ukuthi ngu-cherry grand yabona abonakala unenyama etha cherry nje abe sharp etha ma hips ezi consider that one kusengazi ukuthi nguye lo grand. Okay, kodwa lokunye Lokunye maybe nengcomvo yakhe I want ifuna abe smart, yeah, cherry le smart not the dom ukuthi everything ufuna kufundiswa ngimi letinye timfi tibonele nje yona i-wise. Ukuthi intombazane afuna ete nani emshadweni. Yes. Nesimilo nje kokuqala. Ngeke uthathe umuntu longahloniphi umende umfati. Oh mina ngicabanga ukuthi commitment nekutitshela ukuthi yabona nasingenta timfo kanje singakhona stand like i-togetherness sisene song two as a team sente teamwork. Sibe nema rules. Additional roles. Rules ukuthi rules, yes. Yeah, then kube naleli thambo noma ngabe uyabona ukuthi sekuba bad but nje uchubeke ubambelele. I can And say that. what do you think guys wona should bring to able to ukuthi afole umfati babe ne stable home? Mina nje ngekwami nje ba Cela i-trust. As a mina nje ngithanda ukuthi unginike attention, unginike lithambo kuphela. Nekwethembeka nje. Ungathi sochithile sengubambile uqolise, fine, ngikuxolele, phinde uphinde one and the same mistake, uthemba ukuthi hayi, uyangithanda, udongicolela ya, ya understand, ya vele lapho. So you say that mantombazana most likely to forgive cheating men than men who cheating women? Yeah, I feel like we girls forgive kakhulu vele, shem. But why? Mina I feel It's like love. asiforgive. Because sometimes bese not just cheating, sometimes back abuse akushaya ngesibhakela, but the next thing sanibona senilapha eNandos sitsha ama-49. Actually, I forgive. Yakwati act on a situation. Ngaku-actela wena ucansi ngiyakuthanda. Kani ngisakuplanela kahle ukuthi yabona lo Ngiyakushisa. Ngisatomshisa kahle, ngisaplana plan, ubona ukuthi hayi wena somcolele, ses right, kani ngisaplana. What do you think about le timvo tabo 50-50 emshadweni? There is no 50-50, yeah, because nasikhuluma ngabo 50-50, Shuthi nichaza ukuthi wonke umsebenzi siyakhona. Because kukhona timvo lesingadikhona sinebafati, uyabona nje umsebenzi lothi ngi-manpower, ngeke uthi 50-50, because nakuthiwa nje kuyowakhiwa idradi lapha, nayisesile ndvodza, okay, ngiyapheka mina namhla, wena edradini utawenta njani? Wena ucabanga wakho yini umehluko between, khona umehluko between icherry logijimako nemjida loshaya yonke icherry kasi? Akude umehluko, noma vele bonke laba mfo bayagijima labo, ujola nema-cherry incumbi lona, lomunye ujola nema-out incumbi. So wena ungamshada cherry lo lena sonayo basekasi? Angeke, ngeke sengimshade, ngeke sengicale. Tiningi tinkinga kula ya number 1, number 2, lo mfu loyo khanza ukuthi even ngisho noma ngabe sihleli kahle, lamajida laba yasola wazekisa, obvious khona maybe lamfila uthi ayingazi ukuthi ungcono, tophinze kumnike stress nje, kungakhela stress lesiningi ngelide, ngeke sengikwende vele. It there are difference because i-out I can't control. Mina as a girl, I can't control myself. Jida nje wabona icherry, tobona ukuthi awungeke, akekho baby, akangiboni. Mina I can't control myself ukuthi ish, I'm a girl, ngawubukeleka phasi nasengihamba ngilala nawo wonke mumvu, yabo, so yeah. Lolala around uba uyati-degrade vele nje, like akahluki nekuthi uyingwadla nasengisebenzisa iligama leli, yeah, cause umfana uba like hayi, ubhizi intwana, ubhizi, ubhizi lomjida, mara nakubuya ngala cherryini batambita ngengwababani and umtimba wakho usheshe, umtimba we-cherry lulala kakhulu, uyakhuluma, akathandzeki. Even intombazana similo nekutiphatha kahle, yabona, utiphethe kahle uba nayo ivelo. Nembona yakho manje sort of act yokuthi i-out mabe sungihleni out yakho nichilile, kumele unete permission, usende yonke into bese ufika cabuza, cabuza, bese ngakubeka sandla la. What do you think about umthetho loyo? Does umthetho lo, does it break romance or ukahle? Ah, ngiva ngazi ukuthi okay, yabona, nithandzana nobhuti, uba awukho lo mthetho loyo, nanithandzana awubi khona lo mthetho loyo, suke sekune hiccup lekhona kuleyo relationship kuze kufike esigabeni se-sort of. Ngingamcela, but nje asikho sidingo ukuthi ngamcela. The way things wetawenta ngathi ufuna, that's why futhi umuntu lo lothandzana naye ufuna ube nesikhathi naye, understandane. As no, there's no necessarily ukuthi angaze ngicelane. Le nto leyo atakutshela yona by action, then you have to connect from there. Eyi, ngikubuka kwami mhlambe kuyasida ngalenye side, lenye side akuside. So mina ngila kule side lethi liyasida, awumati ukuthi mhlawumbe kunetimvo letimlimete, yabo, wena nizoqhamuka ukuthi eyi, asendi sex, yabo, yena mhlambe kusaringa le mvo lenye la mcimbi ukuthi kusebangilimete lena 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 le. So ubest lokuthi nje umcele kahle ukuthi okay, nangabe siyakwenda siyakwenda, nangabe sikwenda sikwenda. Abantu besifazane bakhona namhla bathanza impilo yekujabula ngaso sonke isikhathi, ungathi la lahlala khona ngaba netinhlelo nje ukuthi njalo ngema weekend sine party, sinema party, siyaphuma, siyaphuma nebangani bami, ayibona le. Kana akusiyo impilo. Impilo uthi wena bhuti ube nefamily yakho, uthuthuke ngefamily yakho, ube nemndeni, ngoba asigcini lana, siyakhula, siyaqhubeka, siyaphambili, asigcini la. Lo sisi.